CM की khonjel सारगा सोशल मीडिया दा ऑडियो क्लिप वायरल ओहेलिबसिंग थीगटपा हौख्रे कनागुंबा मियोय खरना मणिपुर की चीफ मिनिस्टर एन बीरेन की khonjel सेमजिन साजिनबा अरानबा मओंगदा ऑडियो क्लिप अमा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म दा वायरल ओरिबसिगी मतांगदा मणिपुर पुलिस ना कुपना थीजिनबा हौखिबगा लोइनना Voice clip adubu semjin sajinbada chenariba miyoising adu phagalaba matung logi oiba legal action laukalagani haina Directorate of Information and Publicity Relation thadorokpa cherol amana khangalakli Guwahati dagi Imphal tamna lakpa tata truck load amada haptuna purakpa chawrakna lupa lakh 35 oigadaba press ki se sang amadi khabar namnaba purakpa se Kangpokpida kuki lal hoba KNA cadre singna mai thadokuna manghan khraba matung tata driver adu thadorakre hairi Thogdogasi ngasi nungthil pung 12 makhairom tarakpa adwaida thokhibani haina pawasina makha tari Kuki refugee singna phanyam thinglasu mapan amasung kunithoi suba Assam Rifles lokthokre aduga CRPF ki battalion sing lakhre hariba CRPF ki battalion sing asigi command and control Assam Rifles ki sector command makhada laigani haina Times of Manipur da phongkhre Bangladesh ta kukising laiba yadre citizenship tagi lokthokre haujikti sandrasi oina thamle sandrasi haibadi phattaba mi hatpa jungle gi mi haibani kuki awu awba hatlani hairi khulai paiba kuki militant sing paiduna laiba ure Imphal East district ki manung chana kuki militant sing na yamna toina nongmai amasung bom kapsinduna Attack tawduna lakliba sabungkhok khunau sabungkhok amadi thangnaba khul singaloina na lairiba samusong simon hariba singi sarugasida afaba makhalgi khulai paiba kuki militant sing paiduna laiba uva phangle hairi Kainaudagi kakhalaga lairiba samusong sinom hariba mafam asigi fibam ngasi drone thagatuna yengba matamda khulai paiba kuki militant sing paiduna laiba amadi Tampakrom da kumtharaknabagi sem sabagi asengba saktamadu uba phangkibani hairi hariba mafam asida kuki militant sing chayom saduna leire haiba khangna Manipur lengak na ngasi fawba takthokpa ngamdana lairiba si karigino hainasu khunja singna hanglakli